Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Nayo ndikulandireni madzulo a mtengo wapatali, inuyo azilongo amene mwandiyandikira pafupi, mutabwera ndi funso limene mukufunsa kuti timawerenga pa buku la Genesis chapter number 3 mwanjira ina verse 15, koma kulifunsa ngati chapter la chonsecho kuli nkhani yokhuzana kuti njoka ndi imene inabwera kudzanyenga Adamu makamaka mkazi wake Hava ku munda wa Edeni. Ndiye ife timafuna kudziwa kuti kodi idali njoka adi kapena ndi chifaniziro cha njoka. Sina tikuona kuti ichi nchinyama chikulankhula. Ndiye timafuna kumva zenizeni. Baibulo latiwuza kuti ndipo njokayo inati kwa mkaziyo, kutanthauza kuti inali njoka. Koma nthawi zina timamva m'Baibulomo zinthu zina zikulembedwa mayina azinyama koma zikufotokozedwa ngati mafanizo chabe, kutanthauza kuti sichinali chenichenicho koma chifaniziro chabe. Mwachisanzo timamva njoka ikufanizidwa m'buku la Chivumbulutso koma kuyimira Satana. Timamva nthawi zina zirombo zotuluka pamadzi koma zikuyimira maufumu. Kodi njoka ya ku Edeni inali njoka cha iye ikuoneka apayi kapena chinali chifanizo chabe, ngati mmene alili masimbozi kapena maulosi ndi mauneneri aneneri ena monga Danieli, Ezekiel komanso olemba buku la Chivumbulutso? Tiwuzeni chemwali, tiwuzeni achimwene. Atumiki timasuleni kuti nafenso timve mmene inu mumamvera pa nkhani ya Genesis chapter number 3. Choncho ine ndikulandireni azilongo, pang'ono muzindimvetsera, kaya nditenge mtunda wautali bwanji kuyankha, koma mungokhala pomwepo kuti nenso ndikupaseni yankho lakudziwa kwanga kuchokera pa nkhani ya pa Genesis chapter number 3. Azichemwali pamodzi ndi abale amene mumve na audioyi, ine kuyankha kwanga nanenso ndikupasani yankho limene ndidalandira kuchoka kwa Satana mdierekezi, Satana weniweniyo. Mwandikumbutsa tsiku lowawa kwambiri limene lidali pakati pa maulendo atatu amene ndinakumana ndi Satana. Ulendo womaliza umene ndinakumana naye pamene tinali kupita ku dziko la Philippines kukalowa pamadzi paja pamatchedwa kuti pa Mariana Trench, chisime chozama the deepest, kukaona chinjoka chachikulu chotchedwa Leviathan. Tsiku limenelo ndi limene ineyo ndinakhalanso ndi funso ngati lomweli. Ndiye ndisadayankhe mbali yanga ndikupasani kaye yankho limene Satana direct adayankha ine nditafunsanso funso ngati lomweli. Ndiye mukhale pomwepo chemwali, musatope, muzimvetsera bwinobwino. Nthawi zina chifukwa cha ululu wa mthupi ndingabanike, koma inu mukhale tcheru
kumvera. Ndikuchenjezeni chemwali kuti pamene ndikuyankha funsoli musamalire kwambiri, chifukwa sindikupereka chiphunzitso koma ndikupereka yankho limene inenso ndidafunsa funso ngati lomweli. Ndiye kuti ineyo mwandikumbutsa tsiku limenelo. Kuoneka ngati kuti panali pa 28 February ngati sindikulakwisa 2011 kapena 2012. Nditangosala pang'ono kuti ndituluke chipembedzo cha Satana ndikumane ndi Mulungu. Ndidafunsa funso ngati lomweli, koma tsiku limenelo tikusiyana ndi inu, chifukwa inu mwalifunsa kwa ine munthu, koma ine ndalifunsa kwa Satana mwa njira ina. Chapter number 3 cha Genesis verse 15 kupita kutsogolo, pamene pali nkhani ya njoka. Ndi verse 1 kupita kutsogolo, pamene pali nkhani ya njoka. Njoka yeniyo ndimene ine ndayifunsa, amene ndi Satana mwini wake Lucifera. Nkuona kwa mavesi amenewa. Tsiku limeneli chemwali ndikukumbukira kuti tidalowa pamadzi pa Mariana Trench kukakumana ndi njoka yotchedwa Leviathan. Muyambire pamenepo kumvetsera, chifukwa inu mwafunsa nkhani ya njoka, ndipo ndikuyambiranso kukuwuzani kumene inenso kudabadwa funsoli nkumene ndinkakaonanso njoka. Ndiye nditayiona njoka ya pa Mariana Trench zinandipangisa kuti ndifunse nkhani ya njoka ya pa Genesis chapter number 3 ya m'munda mwa Edeni. Ulendo uwu chemwali mudziyamika Mulungu, tidzipempheranso kwa Mulungu, inenso ndimapemphera kwa Mulungu. Nthawi zambiri thupi langa limazizidwa ndikamakumbukira ulendo umene ndinalowa pamadzi ukatha pafupi 6 hours kapena 5 hours, tili pansi pa Mariana Trench, pansi pa nyanja yozama kwambiri, malonso ozama kwambiri dziko lonse lapansi. Tsiku limeneli ndi limene mantha adandigwira, koma mwina sanandigwirepo ngati mantha a dziko lino amene ndinakumana nawo tsiku limeneli. Ndikamalikumbukira mmene ndili kunja kwa chipembedzo cha Satana ndili ndi Mulungu chemwali, tsiku limeneli abale ndi alongo, ana a Mulungu, ndikalikumbukira limakhala tsiku la umboni weniweni kuti Mulungu anandipulumutsa ngakhale ndidali m'manja mwa Satana, inenso ndidali otumikira wa Satanayo. Koma Mulungu sadachite nane nyasi kuti ndipezeke ndi moyo lero, chifukwa dzanja lache linandilondola kupita nane pansi podzama pa Mariana Trench. Muzafufuze mpingo kapena wanthu azakuwuzani okanga zakafukufuku kuti chisime chimenechi, doko limeneli ndipo zama kwambiri. Koma tamverani, Mulungu anandipulumutsa nditero kuyamba kwake, chifukwa tsiku limeneli mchemwali wanga komanso mpingo nditatsika ndi Lucifera kupita pansi kukakumana ndi njoka yotchedwa Leviathan, tidakhalako pafupi 3 hours 4 hours. Leviathaniyo akufotokozera maudindo, maufumu ndi ntchito zimene akugwira ku dziko lapansi, zimene atagwire koma mwachangu kwambiri pamene Satana wasala pang'ono kubwera, koma idali njoka. Lucifera alipoteropo, maonekedwe okongola kwambiri tsiku limenelo. Mngelo weniweni, handsome, ali ngwee pansi pamadzi,
ine ndili pomwepo kufupi ndi phiko lache lowulukira lakumanja ndi kumene ine ndakhala kuchalira kuti tikamanyamuka andike pa phikolo kuti tibwerereko. Mavuto anali oti pansi pa madzipo ndiye kuti ine nali half human half spirit, pamene anzangawa anali spirit yokha. Ndiye kuti zosatira za weather ya pansi pa madzi timazimva mosiyana. Ine thupi limamva zowawa za umunthu, pamene nzanga anali mzimu yekha. Choncho kukhalitsa kwa pamazi kwa Mariana Trench ndi Lucifala kudanditengera masauso akulu kwambiri, zimene maso anga athupi langa lino mukuliona leroli lidaona pa Mariana Trench zinali zoopsa kwambiri. Njokayo yotchedwa Leviathan imene mumayipeza pa buku la Isaya chapter number 30 ngati si 28 kapena 29. Inde njokayo inkaoneka maonekedwe osafunika munthu aone, zoopsa zong'anima, nthawi zina kugwiritsa ntchito kulankhula. Chiwalo chilichonse chimene chimaoneka pa thupi lache pamatha kufuna ndi kutulukapo mawu kapena kutuluka chinthu china chodabwitsa chosagwirizana kuti munthu angaone. Makosana ndaopa, ndali ndi mantha, angakhale zikhadabo zimamveka ululu wa mantha ndili pamenepa. Ngakhale Lucifala anadziwa naye kuti umunthu wa uyu ompembedzesa ineyo otchedwa tribe ukumuvuta ndipo munthuyu sali bwino. Chochititsa mantha kwambiri chemwali chimene chidandipatsa mafunso kuti ndifunse funso limene mwafunsa inuli, ndikufotokoza ndikuyambira kukuwuzaniku kuti ndi tsiku limene ndimaganiza koposa kuti ndithu Mulungu adalondola kukandikhalira pakati uku Lucifala uku Leviathan komanso pamadzi aukali kumene kunkamveka saundi zobowola nkhutu, pamene chinyamachi chimabwera pafupi kudzapereka ripoti kwa Lucifala. Mulungu anatikhalira pomwepo. China chimene chidandichotsa mantha kapena kundipatsa mantha akulu kwambiri tsiku limeneli ndi mafupa masikeletoni a anthu omwalira amene anali ogona pansi pa Mariana Trench kundima amadzi kuti bi kumang'anima ngati moto, kuwalira ngati magesi pansi pa madzi aukali wa chirombo chotchedwa Leviathan, njoka ya pamadziyo. Olamulira odalirika wa gawo losiriza la nthawi ya pansi pano mu ufumu wa Lucifala. Teremu yosiriza imene tikuyendayi olamulira akuti ndi iyeyo, anatero Lucifala, kuti ulamuliro wakumapeto a nthawi ya pansi pano munyuwalo li oda udzakhala mdzanja lache. Ndiye mwini maluso olekanalekana. Anationesa mayina a mipingo, mayina a zitumiki akale ndi anyuwani amene anapita pakati pa nkhope ya pansi pano ngati wolungama koma ali m'manja mwache. Mipingo imene idayima ngati yolungama koma ili mdzanja lache adationetsa. Chemwali ndisanatuluke pa Mariana Trench dzanja la Mulungu ndinaliona, chifukwa tsiku limeneli ndi limene ndinaona mitembo yogona koma osati kuona nyama ya thupi la munthu koma mafupa. Ndinali ndi yankho lapomwepo lofotokozera limene mzimu wa Satana mwiniyo anali kupereka ripoti monong'ona kundiuza za mitembo yogonayo kuti ndi anthu amene anapita kukaona Leviathan ndi Lucifala koma anakanika kubwerera ndipo anathera komweko
chikafuna chirombocho chimapanga diteni munthu amene wapita kukachiona kudzera mwa Satana pansi pa madzi. Ndekuti ndinali kuona mpeni wa imfa, dzanja la imfa, kutha kwa masiku anga, ukaswiri wanga ukuthera pamenepo, ukupembeza Satana wanga ukuthera pamenepo, ufiti wanga ukuthera pansi pa madzi. Zinali zochititsa mantha kwambiri. Mafunso anali akulu obwera mobwereza amachita eko mu mtima mwanga. Kodi ndibwereranso kukayiona nthaka kuntunda? Zinali zinthu zomvetsa chisoni. Koma ana Mulungu amene tikuntumikirayi ndi waponseponse, ndipo akafuna kusamalira moyo wa munthu alibe limiti, alibe malire, ndipo palibe amene angapose kapena kufanana naye. Iye sadachite nyasi ndi chinthu chotchedwa moyo ukugunda mwa inewu. Anawusamalira ngakhale ndinali pa choyipa chokakhala pamodzi ndi mizimu yodana ndi Mulunguyi yosokoneza dziko lapansi. Ine nkukakhala limodzi mu gulu limenelo mbali yoyipa, koma kundima koyipako dzanja lokasunga moyo linandipeza. Titamaliza kuonaona, ndidanyamuka kubwerera pa mtunda. Ndidausa moyo, nditaona dzuwa ili mukuliona inuli. Idali ngati mphaso ya mtengo wapatali kuti ndabwerako. Ndipo asamakunamizeni, nditafika nawo panja pa Mariana Trench, tabwera kuchokera pansi kokaona Leviathan. Ndili m'manja mwa Satana yemweyo. Ndinanena kuti koma kunjako ndikuti kuli wina oposa awawa. Ulendo tinawuyamba. Ulendo wathu wachiwiri onyamuka pa Mariana Trench, tinkapita kuti Satanayo akandionetse kumene amasungako chuma chake ku dziko lonse lapansi. Tikanena kuti Satana ndi olemera, tikanena kuti Satana ali mchuma, tikanena kuti pansi pano ndalama za mbwembwembwe zina zimachoka kwa Satana, kapena mmene amayendetsera chuma chache cha dziko lapansi lino, chimene chili m'manja mwa mabungwe, chili m'manja mwa anthu ena amene inuyo simungafune mutamva ngakhale mbiri zawo, koma amasamalira chuma chimenecho cha Luciferacho. Ndiye tidayenda ulendo, atandinyamula pa mapiko kuti ndikaone kumene kuli chuma chake. Chemwe ali msatayike ndikubwera kuti ndiyankhe chimene Satana adandiuza, nditafunsa funso ngati limene mwandifunsa ineli. Inenso ndidafunsa. Chinandipanga kuti ndifunse nkuti mantha amene ndinachoka nawo pa chisime cha Mariana Trench, ngakhale ndimauluka pa mtunda wa dziko lapansi kuyendera Africa kumene iyeyi ankakandiyendetsa, kuyendera mayiko azungu, komanso pamwamba pa madzi, zisime ndi malo olekanalekana kumene kumachokako ndalama. Ndinali ndidakali ndi mantha amene anakanika kuchoka. M'maso mwanga ndimaona Leviathan, ndimaona njoka. Titayenda mkamphindi mwa matsenga kukafika ku dziko limene limatchedwa kuti Cyprus. Tinakapumulira kumeneko, ndi kumene ndinafunsa funso, kumufunsa Lucifera limene mwandifunsa inuli. Ndinakalifunsira pa mthunzi mkatikati mwa chilumba china mdera lotchedwa Cyprus, kumusi kwa dziko lapansi. Ndidamufunsa Lucifera ndi ganizo lakuti njoka imaoneka m'maso mwanga ija ndachoka nayo pansi pa madzi ija yandikanika kuti ichoke. Kufunsa ndafunsa kuti kodi njoka ndayionayo ndi yomweyo imene ili ku munda wa Edeni? Ndimati ndifunse, ntimamva kuti ino ponyenga munthu Adamu
mudasanduka njoka. Kodi kusiyana kwake nchani? Kwa njoka inu amene inasanduka kumunda wa Edeni nkumakalankhula ndi Hava, ndi njoka ndayiona uku kuyi ya moyo, imene ija ndi ina, iyinso ndi ina. Koma tikamamva, ndimamva ngati inuyo Bwana Mulungu wanga, kunena tu Lusifala, ndi amene munasanduka kapena amene munali njoka. Tafotokozani kuti ndimve ndisiyanitse, kuti ndikamapereka Sairuti kuzizi zimene mwandiuza kuti nkaonezi ndi zimene ndaona ndi maso anga, ndizitha kudziwa. Sinnalekere pomwepo, ndinafunsanso kuti ndimamva kuti njoka ina yooneka ngati chinyama inagwa kuchoka kumwamba, imene amati ndi inuyonso. Mudakokolola gawo lina la angelo akugwa kubwera ku dziko lapansi kudzajoyinana ndi ife amene takujoyinani, kupanga chigulu chambirimbiri cha angelo okugwa ndi anthu mizimu yakugwa yotumikira inu, kupanga dziko lanu, mpingo wanu. Kodi ndi inunso amene acha? Ndi pamene chemwali ndinkalandira yankho. Ndi tsopano inuyo mukhale pomwepo chemwa, kuti tsopano mumve yankho limene Lusifala adandiyankha pa funso lomwelo, pa chaputala chomwecho, pa vesi lomwelo la Genesis, kunena za njoka imene idanyenga Adamu ndi Hava m'munda mwa Edeni, makamaka mzimayi otchedwa Hava. Takhala ni pamenepo chemwali mundimvetsere, koma ndichidwe kwambiri. Koma ndisanayambe kuyankha, ndichenjeze pakuti chimene ndikulankhula chi ndi chichewa, ndiye chichewa chimavuta kumva. Angakhale chili chichewa chimene ndikulankhulachi, koma chichewa chimavuta kumva. Ndikufuna ndikuchenjezeni kuti ine ndikuchitira umboni poyankha funsoli la funsonso limene ndidafunsa kumufunsa Lusifala. Chimene ndikufuna ndikuyankheni ichi chemwali si chiphunziso kuti mukanene kuti atwaibu amati ayi. Ndikunenera kumpingo wonse wa dziko la Malawi, ngakhale dziko lapansi, pakuti anthunu mpaka pano chichewa simunayambe kumva. Musandibe mawu mkamwa kuti ndili ndi chiphunziso chopotoka, chifukwa mwandifunsa nde ine ndikufuna kuyankha. Ndi amene ndikuyankhane ndi Twaibu Ahmadu Hamidi Ali, ex-Satanist. Tamverani. Ndimayankha maumboni ndi mafunso kulingana ndi mmene mwandifunsira, ndi mmene ineyo ndinkaonera. Ndiye sinimapanga mistake kukonzetsa kuti zifanane ndi chiphunziso chanu mukamandiyankha. Sinimapanga mistake kukonzetsa yankholo kuti lifanane ndi kuganiza kwa munthu. Ayi, ngakhale ndikudziwa kuti majority ya anthu singagwirizane nazo zimene ndayankhazo, koma nanga ngati ndikuyankha zimene ndinkaona ndi maso, sikuti ndikuchipanga kuti chikhale chimenecho, koma ndikuyankha. Mwayenda bwanji atwaibu kunsika wakawale? Ndayenda bwino. Ndinalowa musika wakawale, ndagula mandalena. Pamene nimagula mandalena pa, andala anayala mandalenawa, anayala so jinja ndadiyo, zimene ndaona. Sindiwonjezera kuti nsika wonse wakawale ndapeza nsomba za fuleshi zokha zokha. Sinimapanga mistake imene. Nsika wonse wakawale ndapeza mandalena okha okha. Ayi, ndifotokozere kuti nsika wakawale osoka sapato nda mandalena anayang'anizana pamodzi ndi oyeza ufa. Ndi mmene sitting plan ya nsika wakawale
idayendera. Afuleshi ali kunja kwa khomo la msika, koma adilayi ali nkati. Ndiyankha choncho. Now ndikamayankha ine ndimafotokoza zomwezo zimene tinamva. Ndikufuna ndiunike chani ndisadakuyankheni ngati ndikukuchedwetsani, ndikukana kuti zimene ndiyankhezi inu kapena munthu womvera anene kuti chiphunzitso chathu ayibu tamverani zimene akutiuza, akuti zijazi ayi koma izi ayi chemwali. Ndibwereze kuti amene anandiyankha ine ndi Lucifala, tate wabodza. Ali ndi kuthekera kuti adandiuza zonzabodza, ali ndi kuthekera kunena zofanana ndi zimene zinalipo, chifukwa ndi tate wabodza. Nde ine ndikuyankhani zimene ondiyankhayi ndidamufunsayi anandiyankha. Number 1, nditapereka funso limene lipa Cyprus kuzilumba kumusi kozizira uko, Lucifala mphindi ngati sindikuchepesa kapena kuonjezera zinakwana 12. Maso ake aungelo okongola akundiyang'ana, pakamwa pakumachita ngati pamwetulira koma pasekanso, nkhope itambasuka koma ibwereranso, akundiyang'ana mwachidwi. Mzimu udatambasula dzanja lache ndikunimenya pa phewa lakumanzere, akuyembekezera kuzikonzekeretsa kuti andiyankhe. Anausa moyo nati, kunena za munda wa Edeni, kunena za malo otchedwa Edeni, kunena za popezeka Mulungu potchedwa Edeni, ndachula zinthu zitatu chemwali zimene adandiyankha. Tsiku ili la Edeni linali tsiku lopweteka kwambiri komanso lowawa kwambiri kuti ndikufotokozere, chifukwa malo otchedwa Edeni ineyo nalowadi pa malowa, koma malowa anali malo amene pamapezeka ulemerero ndi mphamvu za Mulungu ondiposa ine, amene anandithamangitsa ndi kuluza nkhondo yake mmene ndimagwa mdziko lapansi. Pamene wapondapo ndi kufikapo panali pa malo woopsa. Ndi adanena kuti ukundikumbusa nkhawa imene ndili nayo yomakumbukira malo atatu amene ine ndidafikapo koma Mulungu anafikaponso. Ndi anati Mulungu adaponda pa munda wa Edeni pamene ankabwera kudzapanga chilengedwe. Ine kupondako zinandibalalitsa. Tandiyang'ane, sindili ine lero ndi magawo onse 100 au satana wanga, chifukwa magawo ena aine ngati ngelo potsata udindo umene ndinachoka nawo mu ufumu wa Mulungu kumwamba, anandichokera magawo ena. Ndinaluza poshoni ya mphamvu zina, poshoni ya ulemerero wina, chifukwa chozikakamiza ukaponda pamalo pamene padaponda Mulungu. Choncho kundifunsa nkhani yakuti ndidali njoka pa tsiku limeneli kapena inali njoka yosiyana bwanji ndi Levithani, kuyankha kwanga pano kukunditengera mantha kukumbukira malo atatu amene ndidafikapo koma Mulungu adapondanso pompo, ndipo ine ndidafikapo koma nkumva kuwawa komanso kumva zowawa zina zimene mpaka na lero zimanditengera kukuperewera kumene ndimaperewera pakulamulira dziko lino lapansi. Malo oyamba ndi Edeni, Mulungu anapondapo. Malo wangoopsa chifukwa
kumwamba ndi dziko lapansi zinakumana pamenepa, chifukwa Mulungu anapondapo. Pofotokozera anandipasiratu malo achiwiri amene akuti panali powawa kwambiri, ndiye ulendo umene Yesu anayenda kuchoka m'mudzi kulowa ku phiri limene timamva kuti anatengedwa kokayesedwa. Chifukwa funso limeneli ineyo mmene ndinkafunsa za njoka ya kumunda wa Edeni, ndidafunsanso kuti nanga njoka imene inkakalankhula ndi Yesu pa phiri munali inu? Ndi akuti malo amene aja anapondapo Mulungu, ndipo anali malo opwetekanso kwambiri kwa ine kupondapo kapena kufikapo. Ndilibe chofotokoza, koma ndili ndi maululu ama memories, chifukwa pamene paja Mulungu anapondapo. Ndipo malo achitatu amene ine ndinafika koma Mulungu anafikaponso, ndi nkhani imene inachitika pakati pa ine ndi Mulungu komanso Yobu ndi ana ake. Malo atatu amenewa sindimafuna kumafotokoza kawiri. Ine ndinati phe wachikulira akulankhula, sindikuyenera kuchulusa mafunso koma kumvetsera. Musayiwale kuti nthawi imeneyi Mulungu wanga wa ine Twaibu anali Satanayo, ndipo ndinayenera kumvetsera ndi kukhala chete pa nkhope yake. Timapereka ulemu kwa Satana ndiyelekezi mwina oposa umene inuyo mukumvera odiyoyi mumapereka kwa Mulungu wanu. Tamverani, iye adanena kuti choyamba sidali njoka imene inalankhula ndi Hava kumunda wa Edeni. Ndikuti chemwali ndayamba kukuyankhani mu mfundo zopweteka zimene ndimayamba kaye kupepesera, kunyengerera, kukudwazikani kaye pang'ono kuti chisakubayeni kapena kukuzizimusani chimene ndikufuna kuyankhachi. Tsono mumve pano funso limene mwandifunsali pamayankho amene Lucifer adandiyankha. Anandiyankha kuti sadali njoka, sinali njoka imene inakumana Adamu ndi Hava pa mtengo paja, akuti sidali njoka. Kuyankha kwanga kutere kuine ripoti loyamba, ngakhale mmene ndatembenuka mtima ndikupeza baibulo limene tili nalo lija nkumawerenga za njoka, ndimakhala ndi understanding, kumvesesa kosiyana ndi kumene inu anthu nonse mumawerenga baibulo mumakhala nako, chifukwa chakuti ine ndinapaphunzira ndi kufotokozera kochokera kwa mwini wake amene timamunena kuti anasanduka njokayo nkumalankhula ndi Hava. Anandikanira kuti sidali njoka. Iye anati panali povuta kwambiri mmene panalili pamunda wa Edeni, panali tension, panali ulemerero wa Mulungu, panali chifwirimbiti chakuti Mulungu wangochokako kumene sikale, ndipo pamalopo sipadapondepo choyipa, padakali mphamvu zonse za Mulungu kumwamba. Ine ndinakalowa pamenepo pa ulemereropo wa Mulungupo, pamene amasungirapo cholengedwa chakepo, ndidakapondapo. Na mmene ndimakafika pamenepa ndinakampeza mkaziyu ali pa mtengo, zomwe ndizoona, koma ine sindinapeze pali njoka ikulankhula naye. Ine ndi amene ndinalankhulana naye. Ndipo Havayo atauka lero kubwerera kwa moyo nkutipeza pano pa Cyprus pamene ndikukuyankhira funsoli, azakuuza kuti anali uyuyu
amene ndinalankhulana naye m'maonekedwe ake ngati amene ukundiona lero panowa, okongola, aungero, owala, aulemerero, ndi amene ndinaoneka nawo pamene ndinayima pa mtengo kulankhulana ndi Hava. Inali bizinesi yayikulu kwambiri, komanso kunali kuyeserera kwanga kwakukulu kwambiri kuti ndiligawe dziko lapansi, chiyambi cha choyipa changa ndinachipanga ndekha, sinnatume chinyama. Chiyambi cha maziko akuyipa kwanga ku dziko lapansi ndinachipanga ndekha, sinnatume munthu. Zipani zonse za dziko lapansi ndi maufumu onse a dziko lapansi ali ndi atsogoleri awo, koma akamayamba amayamba okha, kenako ndi pamene amalemba anthu kuti awathandize chinthucho. Ndiye uku kunali kuyamba kwanga mpovuta kwambiri kuti nditume chinthu chakenso cholengedwa. Ndinapita ndekha. Chemwali ngakhale odi ntatseka pamenepo ndiye kuti ndakupasani yankho, koma yankho ndakupasanili likuchokera mkamwa mwa Lucifala kulankhulana ndi ine, ndiye ine ndikungomatula zimene adandiyankhazi kuti anakana kwakana mawu amene akupezeka pa Genesis chapter number 3 kuyambira kandi verse 14 kandi verse 15 pamene pakukambidwa nkhani za njokapo. Ine anakana, koma chodabwisa nchakuti mawu amenewa timapeza ku Genesis, ndipo tonse timanena kuti ndi njoka inalankhulana ndi Hava, koma mwini wakeyo ine anandikana kuti ayi, anapitapo yekha. Ndi anayamba kundipasa zifukwa zina. Chifukwa nambala 2, mmene ndinkaponda ine nthaka ino ya dziko lapansi, kuchokera pa mkangano titachoka kumwamba kubwera ku dziko lapansi pano, kudalibe chinyama cha moyo china chitapezeka cha moyocho. Kunalibe cha moyo chimene chinali ndi mawu olankhula ngati munthu, chifukwa Mulungu chinthu chotulutsa mawu ngati munthu ku dziko lapansi anayikako munthuyo ku munda wa Edeni. Namba 2, angelofe, kaya ndakugwa kaya ndi amene ali pa ntchito lero. Choncho padalipo vuta kwambiri, ndipo sindachipeze chinyama chimene chinali ndi mawu kokuti chikoza kumapanga conversation ndi munthu. Udindo olankhulana ndi kutulutsa mawu sunali m'manja mwa njoka, unali m'manja mwa chilengedwe cha Mulungu mwini. Atalenga ife angelo ndi kuzalenga munthu, awiriwa adapasa zofanana zomakhala ndi mawu. Chifukwa ine kumva mawu ndinamvera kumwamba kuti ali mkamwa mwanga mawu akutuluka ndi kuyimbira Mulungu, ndipo ndinasiya angelo akuyimba. Koma ku dziko lapansi lino kunalibe chinthu chimene chidayikiriridwa speaker kapena voice yomatuluka. Ndikukukanira kuti sinali njoka, ndinali ine, chifukwa kunalibe chinyama chimene chikadatulutsa mawu. Chemwali mudzigwira mfundo zimene anandiyankhazi, koma musayiwale ndapepesa kale, ndapempha kale kwa inu omvera kuti sindikuphunzitsa koma ndikuyankha chimene Lucifala adandiyankha. Thupi lomweli munthu wake ndemwene mukundiona panone. Sinamwalire, sinafe nkudzuka, ayi, nabadwa ku mimba ya mayi wanga, ndili ndi moyo mpaka lero kudikirira tsiku limene ndidzagone. Koma mu moyo wa ine experience ndili nayo ndaona zimene ndikukufotokozeranizi kuti Lucifala uyuyu timanenayi
ine ndidalankhula nayepo, ndipo funso limeneli ndidafunsapo, ndipo kuyankha kwake anandiyankha choncho. Amayika mfundo yakuti kunalibe chamoyo ku dziko lapansi chimene chidali ndi voice. Anali ngelo yekha amene anali ndi voice kugwirizana ndi tate na malenga wa ku dziko lapansi. Ndi chifukwa chake kunali mawu akuti tipange munthu mchifanizo cha ife. Chifanizocho chofanana, asset yofanana ndi ngelo ndi voice imene inazapezeka koyamba mwa munthu. Ndipo kunalibe chirombo chimene chinali ndi voice chimene chikadalankhula pa munda wa Edeni. Makosana, ngakhale mmene ine ndinatuluka chipembedzo cha Satana ndikubwera lero pano ndakhala pano, kuyankhako kumapanga sense kwa ine. Ngakhale pano kumandipanga sense something kuti kapena nkuluyi amanena zoona kuti sidali njoka iya, anali yekha. Komanso ndikatenga mbali yanga kuti ndituluke kaye pa zimene Satana adandiyankha, zimenenso ine ndikudziwa kuchokera ku malemba. Chemwali mukalowa m'buku la Ezekiel chapter number 28, mukalowe ku buku la Yesaya chapter number 14, mukapeza kuti m'buku la Ezekiel Edeni akumutchula pamodzi ndi Luciferayi, kusonyeza kuti iyeyi adapezekadi mu Edeni. Koma vesi limenelo, chapter chimenecho tiwerenga bwino pamene nanenso ndidzikupasani mbali yanga ya maonedwe amalemba ponena za vesi nambala 15 ya chapter number 3. Ndi mmene Baibulo limafotokozera zakuluwa mu nyengo zina potchulanso Edeni. Mu buku la Ezekiel akukhala ngati Satanayi akulondoloza pondiyankha ine mogwirizana ndi malemba a m'Baibulo kuti pamalopo sidali njoka, anali iyeyi. Ndipo akuti panali povuta kwambiri. Number 2 kapena 3 anati pakanakhala povuta kwambiri chifukwa kulowa mu chinyama chilichonse ku dziko lapansi chidali chinthu chovuta kwambiri, chifukwa nkuti opanga, kunena tu Mulungu kumwamba, Lucifera akunena za Mulungu, kuti opanga kulenga zolengedwazi anali atasainira signature yakuti ndipo anati zili bwino. Sono kuphatikiza ndi njoka yomwe ndidayipeza ili yotetezedwa ndi mawu akuti kuli bwino ndipo zili bwino, padali povuta kwambiri kukalowa mu chinyama chifukwa protection inali yozungulira malo onsewa. Komatu malowa sankaoneka ngati dimba, sipankaoneka ngati munda, ngati mmenenso zikuonekera kapena mmene zimamvekera. Koma anali malo odzadza ndi ulemerero opezeka m'dziko lapansi lino kumene kumatchedwa kuti ku Edeni. Sotamverani, anayika mfundo imene ndimafuna chemwali muimvesese, mfundo yakuti zolengedwa zonse kuphatikizapo munthu zinali zili ndi chitetezo cha mwini wake, chifukwa malowa ndi malo otetezeka. Panali ulemerero wa Mulungu, pamayaka moto. Mukapita pa buku la Ezekiel pamayaka moto. Na kulankhula kwake kwa iyeyi samatchula Ezekiel ndikumutchula ndine, koma iye amangofotokoza kuti malowa anali malo otetezeka amene ngakhale zolengedwa zimene zinali kumeneko zinali zili zotetezeka, kuphatikizapo Adamu ndi Hava zatetezeka. Ine
ndinayenera kufika pamalopa muchithunzithunzi chofanananso ndi munthu, chomatulusaso mawu ngati amene amapezeka mwa ine ngero, kuti uyu andimvese. Ndipo zinali choncho, sinali njoka. Number 4, panali povuta kwambiri kulowa mkati mwa zolengedwa zonse kuphatikiza nacho olengedwa, chifukwa zolengedwazi pamene ankachoka Tate kunena Mulungu kubwerera kumwamba pa ulendo umene anazachita visit ku dziko lapansi ndi kudzalenga zinthu zimene ziliponsi, anasiya ulamuliro kuzolengedwa ziwirizi, Adamu ndi Hava. So the authority ya kumpatsa Adamu kuti azilamulire zimenezi linalinso tchinga palokha limene panalipo ndivuta kwambiri kuti ndikalowe chimodzi mwa zimene zasiridwa ulamuliro umene ulamuliro unso sanasiyidwe mwa ine. Now chimene Mulungu walamulira kuti ichi ayi ndi cha uyu, panali povuta kwambiri kuti ine ndingochiyesa changa ndikuchilamulira. Ananena kuti ndikutanthauza kuti zolengedwa zonse sizinali m'manja mwanga, zinali m'manja mwa Mulungu, munthu ndi zinyama zomwe. Ngati ndi choncho ndidafunika kuti ndimpeze mzibambo, ndiye ndimpemphe mwini ulamuliroyi kuti ungandilole mtengeko chimodzi mwa njoka, chifukwa kupempha kwa ulamuliro. Ndinafikapo tsiku lina kwa Yobo, koma ndinakanika kupanga zinthu zanga mopanda kupempha, ndipo ndapempha chifukwa chinali cholengedwa. Zinali zovuta kuti ndingangovumbuluka ndinaliko ndikungolowa mu njoka imene 1 ndi cholengedwa choyamba kuchiona. Number 2, authority sili ndi ine ya zinyamazi. Number 4, zolengedwa zimene zinali mundazi zinali zili ndi chosainira signature, chitetezo chochokera kumawa kuti ndipo atalenga ananena kuti zili bwino, napereka ulamuliro kwa Adamu kuti azipase mayina. Ndinalibe chilichonse, ndipo sizinali zanga, ndipo sizanga mpaka lero. Choncho sinali njoka, ndinali ine. Anandiuza chinthu cha number 5 chimene chinandichitisa chidwiso kwambiri. Ananena kuti kuzungulira malo amene akutchedwa Edeni, malo opezeka Mulunguwa, malo owalawa, malo amene kumwamba ndi dziko lapansi zidakumanako, kusuzumiramo ndili odzadza ndi mantha, kanali koyamba kuona cholengedwa cha miyendo folo. Nane ndinachita chenka chidwi, ichi chinchani, chifukwa zimenezi kumwamba sindazionepo. Panali povuta kuiona njoka ikuzungulira kanali koyamba. Nane ndinali nazo mantha zolengedwazo, chifukwa kunali kuziona koyamba. Sindikanangovumbuluka ndikutola zinthu zimene sindiziziwa nkulowa mkati mwake kapena kuzigwiritsa ntchito mopanda kumvesesa kapena kuonesesa. Iye anati ndinkaziopa zolengedwazo chifukwa kunali kuziona koyamba. Number 2, munthu kunali kuona koyamba. Munthu olengedwa sikufanana zina, koma mafeatures yena amene ali pa ine iyeyo alibe, ndiyo muona koyamba. Ndinali ndi mantha, chifukwa chake pofika ndinabwera ndi eya
ndiye eya kunali kugula mpata kudoja kuona kuti kodi pali nthawi. Ndinalinso ntakhala kale nthawi yayitali ndili pomwepa ndikuonerera kuti kodi ichi chinchani chindidya chindipha chindiposa mphamvu, kodi chinalengedwa bwanji chinthu chimenechi, ndikuchipanga study. Sinangovumbuluka ndikufika m'munda mwa Edeni ndikuoneka ngati ngelo ndikulankhulana ndi Adamu ndikulankhulana ndi Hava. Ayi, ndinali ndikukhala mmenemo kwa nthawi kuchipanga study chinthuchi. Now panali povuta chinthu chimene ndilibe nacho umboni ndikutuma chinthu kuti chikandigwirire ntchito imene inali mission yoyambirira komanso yofunika kwambiri, very very important mission yokagwetsa munthu kumunda. Sinkanatuma chinthu. Ndiganiza chemwali ine ngakhale ntapumulira pamenepo mukhala kuti inu yomwe ndimva zimene ndayankha. Izi anali kundifotokozera ndi Lucifer. Ndiye kuti ndikangomatula zimene anandiuzazi zofunsafunso mwe ndifunsa ineli, inenso ntafunsa lomweli. Ine namufunsa Satana weniweniyo. Ndi zimenezi ankandiyankha tili ku Cyprus pa ulendo oyendera kumene kuli chuma chache, kumene anakandionesa migodi, kumene anakandionesa miyala ya mtengo wapatali, nkumandiuza apa pali zakuti, apa pali chakuti, muchinyama icho mafupa ake ndi zakuti, icho ndi zakuti, chimene chindiye chuma, mpaka pa nyanja zonse zimene zija aluya asanayambe kukumbamo mafuta. Ine nali ntadziwa kuti ndi uko ndipo Lucifer adanditenga ndikukandionesa kumene kumachoka chuma chimenechi. Koma chumachi si chache chifukwa ndizolengedwa za Mulungu. Iyeyi anangotengako ulamuliro kupezerera kufoka kuchokera pa Eya amene adachita koyamba m'munda mwa Edeni, nadziwa kuti chili ndi chifoko. Ndikhoza kuyikako maganizo anga, ndikhoza kulankhula naye, ndikhoza kuyikako bodza langa, ndikhoza atamuchita study munthu. Ndakuyankhani yemwali. Ndiganiza kuti ine ndipereke mayankho amenewa kuchokera kwa inuyo, ndipo tsopano muyambe kumva kuchokera zimene ndinayankhidwazi. Ndiye kuti ndime nambala 2 inenso nane ndifunika kuti inuyo ndikuyankheni. Koma yankho ndakuyankhani anakana Lucifer kuti siyeyo, ndipo ine kuti ndifunse chifukwa ndinamva za njoka yokayesa Yesu, ndinamva za njoka yopita ku munda wa Edeni. Ndiye ndinakaona njoka pansi pa madzi. Ndiye ndinkafuna kudziwa kuti njoka iyi ndi iti, pakuti awawa ndiye ndachikulira ndakhala nawo panowa. Ndi ngelo, ndi mzimu uwu ndikuuonawo. Now ngati uwu ndi mzimu ndikuuonawo, koma uli mu fomu ya ungelo, wachita apiye mu ungelo, si njoka ndikuionayi. Nangano ndayiona pasija ndi njoka, Satana amene uja ndi nthumwi za iyeyi, chifukwa kuti chijachi chili munyama. Nanga sopano ndiye kuti nyama ya pamunda wa Edeni, nanga nyama ya paphiri pamene Yesu anali kukayesedwa, kuti nyama zimenezi ndi ziti? Ndiye ndidafunsa ngati mmene mwandifunsira ino. Mundilola chemwali kuti 1 hour iyi ndapanga deliver yankho limodzi lodziwika bwino, lokana Lucifer anandikana kuti sinali njoka koma anapita. Ndiye ngati ankanena zoona pakuti awa ndi atatu abodza, kuti anapita kwa Hava ndi maonekedwe amene anaoneka ndi ine tili ku Philippines ku Mariana Trench, komanso maonekedwe omwewo
anayenda nane limodzi ndikukafika ku Cyprus kumene timakapumulira kuti tichalire kuyenda ulendo opita madera ena kukandionesa chuma ku dziko ngati maonekedwe akadali amenewo. Ayayawa sakadayima, maniwo sakadayima, Adamuyo sakadayima, anali maonekedwe pure okongola kwambiri. Ineyo chemwali ndikuyankheni kuti ku dziko lapansi lino zolengedwa kapena zosalengedwa m'maso mwanga ndikayang'ana Lucifera ndimamuyika mgulu la chinthu chimene chili chokongola kwambiri ku dziko lapansi chimene maso anga adaonapo ku dziko lapansi lino, ndipo kunkana kuti sindimuchita follow pamafunika divine power. Kumukana kuti simuyenda ndi Satana, kunkana kuti simuyenda ndi Lucifera, pakufunika mphamvu zapaderadera zochokera kumwamba zimene zingakulekanitseni ndi machitachita a Lucifera, koma without which ana Mulungu kulibe ngakhale mmodzi amene angakane kapena kugonjetsa Satana popanda mphamvu ya Mulungu kudzakhalira pakatipa. Choncho mpata umene unaperekedwa kwa Yobo ndi omwewo umene unaperekedwa kwa Hava, umene Hava analephera kuchita monga mmene kudafunikirira. Choncho yankho ndakupasani pa 1 hour chemwali, ndakupasani yankho lakuti imene inkalankhula ndi Hava sinjoka, akutero mwini wake amene tamuyika pamenepo kuti ndi njokayo, akuti anapita kukaonekera kumeneko osati ndi maonekedwe a njoka. Ndi chemwali musachoke pamenepo, chifukwa sopano ndikufuna ndikuyankheni funso lomweli in a biblical calculator, kumene kukhale sopano kuyankha kwa ine mu audio yachiwiri, kumva kwanga ndi kuona kwanga potsatira maonekedwe a Satanayi m'malo olekanalekana. Nanga chifukwa chani olemba buku la Genesis anayikapo mawu akuti njoka? Tapeza kuchokera mukuyankha sopano kwachiwiriku kuti tonse ndine amene ndizivomereza kuti Genesis chapter number 3 verse 15 ndi njoka. Tonse polalikira ndikumanena kuti njokayo, kodi kuti ayike kuti njoka zidachoka kuti? Ndi kuti mukuyankha kwanga kwachiwiri ndigwirisa ntchito biblical calculation, biblical calculator, nditikhala ni mavesi pano. Imeneyi ndi ndime nambala 2, koma ntalekera pamenepa ndikukanika kukupasani audio yachiwiri. Muzilemekeza Mulungu ndikuopa Mulungu, ndipo Mulungu alipo chifukwa Lucifera anantchula kambirimbiri momulemekeza, kapena ndinene kuti mosonyeza kuti iye ndi wapansi, Mulungu ndi wapamwamba. Kambirimbiri m'maso mwanga ndikuona, pakamwa panga kumalankhula, mkhutu langa kumamva, maso anga nkumamuona ali mbu okongola maniwo tsiku limenelo. Choncho ine ndikuyikeni m'dzanja la Mulungu pamene mwatenga yankho limene ine ndinayankhidwali. Koma tsopano ndisanatseke pamene ndikubwera ndi audio yachiwiri imene itipase zimene Baibulo likunena, nanga chifukwa chani anayikapo mawu olemba kuti ndi njoka mpaka tsiku la maomboledwe. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe.